mualtung thuhilhna i Zo la-in ah a kiletna na om ahih manin ah tua pen hong sim nuam ka hih man hi ei aw. I Zo la pen in let kha sa ing in ah, Sia En No laibu pen ah hih dan hong let hi ve aw, na ngai dih uh, Zo la lunglutna om uh leh. Laukha liangvai laidip nemte, sianin ham bang huai ci e. Sianin ham bang huai ci e, sian munah a muang ding ci e, ci. Laukha liangvai laidip nemte, sianin ham bang huai ci e. Sianin ham bang huai ci e, sian munah a muang ding ci e. A dah a kapte Pasian hehnem ding ahih man thupha ngah mi ahi hi cihna munah, mim bang thum a lawk bang taute, sianin lum bang sung ding ci e. Sianin lum bang sung ci e, nunnop damtui luan ci e. Letsiam na sa uh hia? Tua zawh ciang a lungduai mite, a lungnem mite Topan thupha pia ding hi, a ci, leitung luah ding hi a cihna munah, sinthu nang bang a diahduaite, sianin tong a ciam ci e, sianin tong a ciam ci e, simlei khuam bang luah ding ci e. Khum ka sak dan ka sim khak a.